Үтүкенин эки сонундары көрөгөт үтөбү Максим Березин бүгүнгү бириге. Конституцияга улары тыылары килдериге бүтүн Россия тагы коластаахын болууга. Нюрбак уракка айти технологияны сайындарга тугуланмыт кийин ахылына. Урукко ахакалар олор бисиддерин онака дабултан алтан олор бүт докторын биярын көрдөрөт, олону разработкалакпыт. Үйе билүүлүгүн маңа сонна далыр нехлектере төхөр асалгынан тыналары. Учугай нормага петтир эбит. Эннегана бут онтон үйрөн койтон турабут билеген онтон экологияттан эмсагалияти биттир кыакпыт уак болла. Быйылгы калаан уута кайдаг аахыгын уута хекелиягын бегил жыппыт кепсияга. Конституцияга улары тыылары килдериге бүтүн Россия тагы коластаахын болууга. Маникетирге оны үргө жокускайга обществонна сүбөт эрилине. Санатабын бүтүн Россия тагы референдум мусустар үрбекис күнүгөр ытылыга. Бу күнү өрөбүлүнөн билдирдилер. Улар эри камнас төлөнүүгө. Регионнарга коластаахыңа билемнени кайдак барарын кийин быбарды камы хекетир. Төрүт сокону саңардыга арас эгега сыгыннак 900-тен таксет икирде деген президент Владимир Путин белетен турар. Референдум кенне этилери ылынан олок общественный контроль общественная палата общественная палата Отын бастыгы күнүттен үһүттен сеттетигер дери састак оголок кырыда хоттак ыл пособиялар болгон. Дойдуга манна капсар 2 миллион кеңге жекерген бар, бутуунан үлө уонна социалны сайды министри Антон Катяков этте. Быйыл тийинен олору алын кемейнин арын төлөктөрү онтон келер сылттан толору сумма берилиге. Маныха жекергеттер сайылбыйларын пенсия фондатыгар социалны телетелерге эбетер элбек өңүнү оңорор кийинге ытыктарын сөп. Атын тогда документ ирдемет тустах сулуспалартан барыта быга ахыга. Республикага кыра доходтах жон аксанын 16 бырыхыңа дери түхөрөр сорук турар билиген көрдүрү 16 бырыхыңа теңнехер. Нелене кыра доходун статистика туугулур. Граждандар доходторун чинчияры 300 тыгынча хаястыбаныка тең көрдүлөр. Чинчи ие капыталы элбе колокторго көрүлөр эбий төлөбүр курдук социальный көмүлөр төхөкөжүш тактарын быхарарга туттулууга. Нелене доходун үдөтөр туттан 30 тыгынча кийине экономика уанна промышленность эгетигер үлөгө келилерге жолу бактырам. Нюрбак уракка республикага баалыгын ураагар ологорон IT технологияны сайындарга тугуланмыт кийин ахылына. Аныгы үйайгетин уята кайдагын биһиги устар бөлөк бүткөрдө ээтте. Айтекин Нюрбатагы урбаны юркин жетигер ахылына республика дени улус кааханалардан үбіленен кейін билингі кемге эппеттер оборудованянан толырық атчалына. Бу кейін республикаға 5 егер керістен үлетін сағылата. Нюрбал ұғын дүрін сәргетті тоғалақ продукторы, приложениялары, оңырылыру программы, оңырылыру көбігеманына. Тогда потянул лакан реляхпит. Он это манник был где эми беги республика алда таком этне федеральное парикетирен туравот оглор бутугат образовательное айти купахих так потманна от там так от чем миллион умала федеральный биттен он это бейбит орюни биттегате хам бут он республика биттен. Нюрбалуга аспут сылга ухугиринге магнайги цифровой район бол бута каз бидине хедекке түрген интернет сити мехкобам бута. Бу айти кин халитгар улакан суалталах болла. Мартаханан Ростелеком терилте бу кин үлетигер диен биохан мегабит түргеннех босқа интернет холбан берді. Бірген қая бағарыны херектен бұ айти егеға үлелетчілер бейдерін идеяларын сағалан, бұ кинге кәлін көмі ұлын, чөчуен, саңа сағақтары арайыркықтан ықтыра. Концентрация таких учебных дополнительных образовательных учреждений, как IT-куб, да, или наш IT-центр, они будут давать возможность интегрироваться в общую сеть IT-парка Якутска. То есть ребята будут работать удаленно, продавать продукцию по всему миру, но а зарплату получать здесь, в Нюрбе, и налоги оставлять здесь, по типу, вот как в Якутске у нас происходит. Поэтому такая сетка будет по всей республике, и мы надеемся, что в этой отрасли к 2030 году будет работать 10 тысяч человек. Нюрбойчата арас мобильный сыгырылыр оңыруынан маныттаханан арас проекторынан жарыктан мыта бала еме болла. IT кинарылы тыгарылы жыттарга VR технологиянан оғылы бұт сыгыры демы вершетін көрдірділер.
А так бы кинели версия волан, пока крадок готов, не анстардах, а так он ладжер. Министр Анатолий Семенов бейтне титигар нюрболухугар айтияге удади Ричард Эльбеган берейтеті. Манытағынан улуыз бу айгеға сөптөх кадр дарбелемнерге бейтін кылатын киллерар кыықтағын тоғылауды. Манны белден турар саңахалы бұд айтиекин төхүйкіз болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр бейтінеті нюрба. Уехаблюлухун манга сонна далар нехлектере тёхра салгынан тиналлары. Мане эколоктор уйретен көрдилер. Ол курду бүйрген ракета табақтора тюхеллер. Онан Джон Долбиерин билдерен, бравидылстыва отчоттур мүнняғар анал чинчийни итаргатыр осуута. Уйретен көрю хайддаға аспытын Екатерина Аммосова кепсир. Экологтар эндра бастан магас нелегиндеги тухайлар. Ракета табақтыра мантан өрісіңуар 5-6 көсте итчі түйер. Урут умай-майя қаллантан сакырырын көрер, қам түм бүйка эттіктері түбеге қамар әті біттен олықтау жан кепсир. Онын әтеретилері тулалы рейгені частатық бір-беркелеққа дейін бол бұд. Правительство отчеты бар турасы бұл бұд. Ол бүйетінен кәлемер бір-екалан бардылар. Уруккоттер бигини ракета табақтары тегер дейлектерге келдер беттерін турасам мұт. Бұлдыңнаттан бұрасевмей қамуғия кәлін көрен мейленгені көрен барар бұл бұта. Кейдоровията айылғаны күтті бұғатшы сетімнеңнен экологтар керес ұлжан радиация қайдағын прибордырынан тықтаран көрділер. Ағас серге бір точкаттан 10 кәмейі ұлан ортатын ағын тағараллар. Джиау уаққа бесте төқтірген көрділер, қолабыра олықтау ғосқола салғыны қайдағын инспектор мандық бұғарын берді. Кетен көрі іспейегер далыр нехлеге әмие қабылыбыд. Манна үсп бөлегінен олық жақ салалар. Аяқ қынуынан трудовой ұшастаққа қар мұз паркатын арияры үлі типтегінес. Оғылың лақанның жан қотымыстуақтақ, үтвекен сире көй салғыннақ, ұтығар қарғыр кейі еңнері суығын біленістен, олық тоқтор жақамыт саналыра семелейді. Үшігай нормаға беттір әбіт. Енегіна мұтантын өрін көтін тұра бұт білеген, онтын экологияттан әмсағал әті беттір көк бұт уақ болла. Далыр маңас нелектері ұлыс кеніттен ұрақ болан көтір сүйдер көміз қадырықтақ өзгүйір ұғыр. Маңастыр ракеті табақтыра чүгіғынан түйер түң ұрағыр тақсан үрін балғы қаптараллар. Онуға ұғы қарамайығар күлгі сүйелге бір көте суақ жайы көстіпетем салғына ұрас чәбдеге біт. Икі аппаратуралы ағыртты бұд, бір боланы екөскеттен кәл біт, бір боланы маңнаға арас патрапына зөркені. Идікі аппаратура көдірінен фоновай туға ортақа дүрігіттен кірадия қанады, бұрыс білік өтіптен. Онын халғымыт бұны електерге рас ден түмікі бейгәлі біт. Бір-берке кәмігер экологтар өссе сирағыттан отонтын онына тәлейтен бұруабы ұлан анализгі ғыттылар. Түміге содыру чоқайдынықтақ. Екатерина Моссова, Александр Дамов, Үйхәбілі, Чакускай. Қалланы міске сылыйын жыл әрделек құрдығынан бұйылғы қалануыта қайддақ ағы ұтығы кәлеғай бұтығынан кәпсерігер Сағыр Республикатын нәхеліне олығыр жағыр күттал соғы болытын қатчер кеметет бір сідәтілін бастығы сол бәйтшетін әнекенті Андросова үңірді бұд. Әнекенті Михайлович, үтеке әм? Үтеке әне. Оттан жа бұйылғы Тоқсуньон олуне етін ұлақандығының түспекке сағасқы құрдығы аста. Тұны бұл сағасқы қылан ұтуға Хақырыс бүйгетін бұрылысты өтін ұқсаллағы бұхамайғы қамығыеті үлілі әртті ол құрды бұл тоқсуньон бүтігіті бұл министерстуда бейденсуалар қатты білімне қалихы туқы білімне нехтәқтірі оныттан қандың Бұл республикор үстергер қандың седірі қарарды, оныттан әрбәйін бұл простыр көремей
научная и техническая советственная тендер удалить его. Он от каждого волонтера куда-то бегает, варе уйгетиры ледир, он бы не хлебнял гор, куда-то упал на качер, художественный комитет. Кунудилы вону катаем курар управление вот бельгийцев норин он анализ он ону коренчина урабит. Он от на гаях тюганга тохту ханада. А там барби дарби куда был, баку хингут там саглан республикуднен худал ба картуште. Он там барби дахде ба бублингангл карткушкету хатурар. Он там баллана республика хогру, он аркат норматтан 102-200 бригенел ба картуште. Чулан бу аммарис он алдан рустерудлере ухудчал ба кардиен билин билгенен турар. Итеме таханан калыма үрүс хүнне бахамия әтбақар болды. Оннатан мағадан олға қалыма үріске, оннатан бұ өлігіне бұталар болық бұтына Иркутска боласқаме үхүдді әтбақар түсті. Оннатан күйінгі түнілар болық бұтына бұ үрістер бұт біле түхедағаны хайын үрістер бұт ұлырачан, аймалқан болады хайды бұдынан күйін ұларын оланлар әме норматтан, норматтан метр, бір метрінен үддігінен тоғын тұралылар. Ол ата өріскі мұңыз әлбәқ болуқты әқтен, оның тан қарбыт әлбәқ, оның болағаны қолыбыра бөбіленгі 90-ні, 10-ні ғай, оның тан бұл кәленілер қолын тұтар хабағала ағынларын көрдіқ бұтына үддәқ, итей болып бұта, оны итей болу құрдық, ол чәрсетінен көрдіқ бұтына хасқы мұңыз ұстары бітеме итей болан саспыт әрдекелей дүйден хабағалағын бар. Ол ондық түбелті дегер, қағында тұң боларын күрдіңдік өріске қарғи ені өскүр болдағына араға құттала бұхымайынгі болу ден онын бе хевілемден олар бұд. Дегені балаш, кәпсәңгі тіхін мақтана бұд, сетейлері бағар ұтты қаламыд дәңгі ағарын еден бұд әріні дұлғы кәті әріп бұлады. Білін реклама ол кәніттен маңық сонындар кәсіп бұд. Роман Дмитриев керегер тұхулан мұт нұроттар екерділерін ағы турниры көхірділер. Суалға сақал тақсығытын сәретер сұлттан сұнтарғы рейделері ұйталар. Түйет хастақ оға айынны харболлағана оқтығыз түйет жастан ұрдық айынны оқта. Бүйреған бітір әрі сылжыры чаққы қотығылу үліңі федеральны университет үлі жар банкатын тәрейді. Республика Тюлях Артыскада Россия культура Тюлях Улехета историческая наука кандидата Аиза Решетникова Сеттомбеса Амбилитета. Сонар салғыбын коронавирустан сылттан күлін тұттар 6-6 күндергер болықта Роман Дмитриев керегер тұғылан мұтын роттыр еккерділарын ағы турниры көрділер бұдуынан республика бұрауытыл сұватын суал штабы мұнне қарылынылар. Спор министері Некенти Григорьев маңық бұхарыны дойды Роспотребнадзорын сұруғар олығырын олықта отыбы турнирге толыру бәлем әттібет олығырын спортсменнер, тәрияетчілер, ғылжатчылар дұрубайларын туғынан толқұдық тақпыт деді. Анда дүгітуақ бар көріктегілері тоқтату туралыларын білететі, оны Роман Дмитриев атын үйететіге туғыланмыт атын тірәхіндер көшпеттерін ұйды. Суолға сақалтық сұйтын сәретер сұйылттан сұнтарға ғайы сұлыспаты рейделері ұйтар күннеті рулғылыр отчылары онына темір көлелері бәрі-беркелер болақтарына бұсырыға саты жоны тұрғытан көрділер. Саңа сыл үйіне өғіттен республикаға саты жон бұрыйдарынан жоне чейілі уан сақал тақсыбы табелі етінер. Ол түмігер икке кейі суырыма солынна. Маннық бұғылан тақсыбатын тұхығар ғайы сатурудниктара пешеходтарға, соппардарға сәрәти үлетін ұйталар. Оғону тиейер тахар автобустарға әппетінес үрдік Ирдебіл Кытанақ, опыттақ соппар Револи Михайлов бұйгеға үлелебіте ұратта. Кене қаспирде оғону әппетінеске ұлан қанна тердебетеға барай. Оғылыр тахар ұлған әппетінесті әк. Кенелер дұғалара менелі бәр хүтерін дейқылдық болар болар. Оның жа әрінен айынды бір. Онына тақуметр дақ, тақуметр олана, ғылан астақ. Оның қалына хүтерінген барды білдер. Оның алғасқа ажының қалықына сос білдерінген бұғын әкін әп.
кенники ирдебиль улаатан аяны көңүллүр уонна эпетнехе бигергетер документтер элбетилер оннагар ирака янга ого өйөтүгер тие контурол ыдыллар. Хоппар боллана бирхилтан отдук ди категория хоппардабы полохта ди категориянан оптовска. Оно боллана түйөт хастах ого аяннахар боллана оптовус түйөт. Частан отдук айынны хоқтақ. Оғыларға суол бұрабылатын, онына суолға серіқтәқ болуыны төріп бүттер лаппыян өретелері нады. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Білі ұлығығар үтчаты өретіге тәкайыға олық арас өретігер бәлем, дойдутығар беренелек боларғар болғымты ұрулар. Үтылдар өлі тұхынан Анна Васильева сырдатар. Дураблорун яхеге билюлу хунсанундарин көрегот. Гавриил Иосифович Чиряев атынан бастакын юмердэх осколага оғону байенны патриотической итиге улахан болгомтону ураллар. Ол курдук аспыт сылтан бу осколага аэрокосмической хайсхалах кластер арылан үлелиллер. Онтон бер сутрутағыта бу оскола сеттис клахан юринетчилері Москва коракка юна армия дейін байенны патриотической камсахын кеккетигер кирдилер. Верагари проектынан старт космос дейдінен бейголар бұд бұл ұлған мероприятияға күтті бар бұдтары. Оның маңында тейінлер ұңғылы бұд специальны программынан бәлінің білілерін, көрімдерін қаңатын кәрлелер. Именно бұл космосқа самай сүріне Центр подготовки космонавтов, образовательная программа «Юрина Келлилер». Дмитрий Макаров атынан «Зеленый пояс» велюеден экологической понда Россия президентын гранын ылла. Ол курдук гранга школьные лесничество ден брайыгы көміскәтілер. Оголор гохолобра лексенден әрімі ғордан мақка кенлері лидерінен тұтан хабан оңырылдары бар онны тұғыланмыд. Брайык болар олиген етінне бір улахан түхімәғанен ете түет лесничествелер бітігер бияқаты бетінге өкіндіге мастағы осколатығар онна үйіз осколаға бүлі көретін үйіз осколатығар үлі лейбіт. Улы көй сәтті 15 сылығар аналла қалбағы нәхелеген отым сетіме обсыстывынны түмсі ұсыран оңғықтырын бұстапката тұрды. Бұстапка береметігер Нұрот мастыра Варвара Яковлева селттен кылттан қатарға мастер-кластыры көрдірді. Сәресілің оғылырығар анан ұғырамыд. Сәлттен оны бұ ұбаға күтіргіттен суыян тараған қайдақ әриеннер таңы соңырылырын көрдірібіт. Иван Гоголев әйті қалбағығы тоғын сылағыда таққан маңнегі қылағарыен бияқа осқолы бұды бұ үліме тоғын сағынты олар. Оны аналлағы оны отшылықтын өрәмміт. Бұл сәрі сылын оғылыру, оның нәғы күр жағастар бұд. Кәрестерігер әбелер үлелерін оның оғылыр, сиенер үлелерін келерімі бұл сапқыладық. Бүгінгі күнгі сонымыз бұ құрдық ұлу сатын сонымдарын келер берілерге кәтен көрерің. Үйрегін бітірәрі сылджар үтчаққа Қотығылу Ленге Федеральный Университет үлі жарманкатын тәрідді. Манна промышленностан сағалан үйрег әйгетігер тие барытта 160-тан тақса тәрілді үлеместетін білігіндерді. Сихили Павел Никифоров кепсир. Юрий Иванов физкультура институтын спорт национальный көріңдерін кафедры тігір 400 курс көверінер. Мастарды ғытығыр қығы қото жарықтанар әдер кейі. Кені бұ үлі жарбанқыты боларын күн бәғі әстен, кені ғаскетін толқұйдан кәлбет. Юрақ бір, қандақты қайсығын нақ, үліне көті көрі кәлдім бұ интерекі кәмін. Тұ бастысын тұрам бұ ұмыдыларға тұйыттым. Оның армияна дейлер, армиям хоқ. Келдин дан уже головура, рекомендован уже лаутти упорно. Барака хэппа. Это желательно, дигнен бэм, бу спорту тина барахмарам. Онтон педагогический колледж 400 курсун устуджаны Юлия Максимова жарбанкаға кәлі кәләт үләні бұлы қосты. Кені идетінен музыка жұталы болы арысыл жаркеге, жоқ-күскеге оғу хуянығар қалан үләлер саналақ. Фортепиано ғанне бұл? Сатыру бұл экзамен тұттарары хүтсеу тұнна. Үрізіме өтінен көрбеттірі харас, бұл нам подходите дейлер. Маныңақа күн бүгін әдер жоңы 160-ан сәтті тәрілті тұғыншатан тақсы үлемесетін білігіндері кәлі. Ол егер аңарда сүйірбе сәттті үйірі қайгететтен. Онтан ататтыра бағаннар, интернет, сібәс тәрілтелері онына сер байын қосты отчылар.
Бо хотугулу элинги федеральный университетка 405 курсу студентлергар хастаганы тәрелтегелен бәйтен үлетин бирен мана сырдата сылжарон оқолыбра промышлен тәрелтен халбақ сақа транснефтегаз бұд сайетте курдуктор олықтан бидері де бұ губ жықы қа болар, деуот коммунальны қағайсы бұдын үлеттері. Бәйеқа бүйін күнге де түхел бәк бұ үлені студентлерге берер санала ақыты. Бәйеге бұ деуот коммунальны қағайсы тәрелті ярмака вакансия қылайық ұттауыд. Бұйыл бәйеқа бұ 5 вакансия бар. Экономист, программист, онны инженерны технишке үлеттерін адалар. Ол 5 қайынсқанан деуот коммунальны қағайсы бұда 12 үлеместетін студентлерге тұғайыр. Бұ жарбанқыны университет сылақсын үгіз бұхидының ұйтара өреспубликін әйленеті жарықтақ болуытығар ұлақан күйіз көмі. Бұ бүйінгі тұрғынан бейі қылыбыра республикатар алғыстығыншы күдік кейбілі көтдіңір. Оңтан таққа тұғынша үлеместі бар. Оно бы би хирун улахан юрах университетер маннык ярмарка болары хатта активин. Септер жарбанканы өссүн хилени жарыктак болутун сударсыны комитете кулун тутары бесегер келени хер керен ардыр күндөрүн көрсө ыдыга. Ону таһадан 100 күнүгөр бизнес эгетин беттергер эмие болууга. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Саха телевидениете. Бүгін республика төлің артысқата Россия культуратының төлің өләхеті исторической наука кандидата Айза Решетникова сәттөмбе сағын білет әті. Айза Петровна тоқ барылығы музыкаға анан кәлі, музыкан онына концертмейстер бұғытын әрі бол баққа, музыканы лонқону әбенкі әпіғын өретеге бөден наушыны үлелері сұруян тұғынан да сығыналанма қылаты келдерді. Айза Решетникованы өреппі тоғылары өлін әқтірі, бұрауытылыстыва чилеттірі онына кені айыр өлетін сүгірі әтлер тоқ бары түйені керені қытанақ дұрубияны бағардылар. Кейі кенетті өрітін опыт атастаған әбі өттіғ, әбі күстіғ боларға әрелдіғ күн күрдік кейі. Оның Айза Петровына санаты нүрек өтіған. Бірге кенінің кітті бүгін алтыған оларын мұд. Бәге өрілік күні толыру сақа жөні баратта меңіна бар. Үйерен өрі санаңын сүр көтіған бүгінгі әрі-өлі көсіяқтары оның бұ Айза Петровына болары тұрар бұ бүгінгі юбилейінен істігіні кәғарды яқтыра, бияға күтті яқтыра ден толыру әрелді ақпен. Оғы искусствуатын жетігер методист тейбет бұқы халғатығынан бүгін республикатағы мұнняққа ұрыттылар. Мұстыбұт жон театр, ойылыр, жүхіндір, музыка, фольклор, онына хореография қайысқаларғар қаянда методист бар болықтағы ден баға санала. Күн бүгін 12 специалист өлелі қамсы сылжар, көрсігі чәрчетінен мастер-класстар, опыт атастығыта етілләтшілер кенсердері ұтылалар. Твер обалағығыр жев қорыққа Советский Союз жүруе чулу снайпер Федор Хлопков атынан байынны патриотистікі лағыры тұту салғанлар. Манна ағыда өйдіс әретін кемер 40-та 40-гігі миллионтен тақса кейі оқты бұта олы егер саға салаттар балыры. Келер өте аттарын өйтеттер лағыр 200 биометрлік болуға, көрдүйір үддір әтерәт байыстыры қазармағылар оқтары спортивны салығар челдектері маны тенге ұстылы бой түмел бар болуға. Үм егер байыстыр балаққанан сылджан сұрыға соқсып бүт салаттырын оқтарын көрдіктері байынны патриотистікі лағыры бағалақ жон келен көрген түсіп. Бүгіндерге Жакускайға коррекционны ұскола өрін әтчілерін республикатағы чемпионаты ұтылылар. Әдір спортсменнер спорт үз көріңгір үлін кәлін түйістілер. Пауэрлифтинге бейі корреспондент Иван Яковлев сұрытта. Амматтан сылжыр кеші Чечковской бейтін саға яғына штанғаны сытанырі қолкуды көрәнер. Кені бұ маңны көріған спорт көріңінен жарықтанар болбыта бәхес сылғар бардам. Әдір спортсмен бұлырын осколы оларын спартаки адатығар чемпион набыдам. Бұда сырыға оқ күрді көңістон кәлбет. Алтын өне амы лапыда. Атак жарықтанар түгім хүрбенен жарықтанам. На скорость. Ата командирлер ана аня тегеран тагара. Кеше үйренер аматаған ал коллекционный школы үйренәтшілері ұйтылар күрақтарға көтіп пәкке күтталылар. Оттан бұ күраққа бастың үйренәтшілерін сылар кетче жарықтан ағылбыттар. Мантан саас ана школы оларын спартаки адатығар күйіз кәбелемінен ехтірі. Беге жим лежа, онына осколтенегер күттабыт, олашы алтаман алды. Бұл жим лежа қолы
Пауэрлифтинга республика күрәктегер уопсайт оғыса сколаттан отуттан тақса дәрс спортсмен кәлін күтіннам. Олаттар сүрінден түрден келеттен сағылан 6-10 киліға дере яғынақ штанғаны өре астылар. Кыргыттар дағыны қалсы батылар сүрбе келе яғынақ штанғаны білімметілер. Сұлттан ғыл оғылар техникалары, конечно, білденігер. Оннатын күрәктегер тағымын әме бұ международная стандартка эпитетарит эме судьялар бутын эме тахамнары үрдәнгер. Күрәк төмүгүнән Жокуска юганда кийин улустар осколаларын оголары чүгей белемнектерин көрдөрдүлөр. Штанганан ни көрүгүн тахынан эдер спортсменнер остол тенигер мастер дыгыдыгар күрәктестилер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениете, Жокускай. Орто дойду зоопаркага Калымана үрүңэһэ оготун бастыкы хамаларын камера ухулла. Өйдүр булакытына кырычан эһэ аксынниге күн сирин көрбүтэ. Видео көстөрүнөн ие эһэ уонна огото аргактан таксалылар уонна эһэчан балиерысыдыр калыр. Билиңите үрүңэһэ огото атыыра тыгыта биллелик. Зоопарк үлэхеттеретелеринен Калымана оготунан кулун тутар бүтүүтэ эбетер музустар саңатыгар тахыджа өрсүлдер болуктара. Бүгінгі соңын арманның тараңыз кеберек өрші қадері.